Banyak nan mangecekan, kalau urang Minang tu galia, kareh kapalo, sarik ditakok. Sabananyo, baa awak mancaliak-enyo? Niaik urang Minang tu baa nan ka elok? Sagalo nan dikarajoannyo sampai nan lalu di taliangok, dipabuek untuak adaik, untuak nagari, untuak kaluarga. Eh, Gina, ndak buliah jalan baantak-antak gitu doh. Tu namo sumbang jalan tu. Eh, iyo, Gina, lupo. Maaf, Gina, yo, Reva. Yo, lah, lanjut jalan lah. Lah. Hati-hati pakai lagi baru ni. Iyo. Iyo, semua. Iyo. Allah. Mintak pitih ah, Mak. Untuak a, Nak? Den ka pai main jo kawan den. Anak ko baa nak bataratik ko ngecek ko. Iko sumbang ngecek namonyo ka urang tuo ko. Itulah, elok lah ngecek ka Mak. Ah, jadi, ya. Mak, mintak pitih ya. Ka pai main, Mak. Jadi, ko pitih, Nak. Iyo, Mak. Hoi, kalian manga ko? Nampak kami manga. Awak padusi tu ndak buliah duduak baselo doh, itu sumbang duduak namonyo ko. Eh, iyo. Iyo, elok-elok lah duduak tu lai. Eh, jadi, jadi. Makasih Di lah mangecek ka kami. Iyo, kami pai lah, Di. Pai lah, lai. Siko sanak rumah Reva nah. Manga kalian di siko? Yo, tapi kami nunggu Reva. Eh, ndak buliah nunggu di depan pintu ko doh. Tagak-tagak di depan pintu ko sumbang doh mah. Tagak-tagak muko pintu. Iyo, kami ndak tahu doh, maaf kami yo. Iyo, ndak baa doh. Nah, masuak nah. Nah. Eh, Sil. Eh, iyo, Reva. Isan nampak si anu ndak? Eh, indak doh nampak doh, Reva. Eh, di ma, eh? Eh, iko baa ko, batanyo tu, ah, sabalun duduak lo dulu, Sil no baru ka duduak tadi lah batanyo, ah. Jadi duduak lo dulu samo-samo. Jadi. Ah, ka batanyo ah tadi, ka tunggu lah urang duduak dulu, baru batanyo, tadi batanyo lah. Iyo. Isan nampak si anu, eh? Indak doh nampak doh, Reva. Oh, iyo lah. Nanyo itu sajo. Ah, jadi bisuak kalau ka batanyo tu, ah, duduak anu urang dulu, baru batanyo, ah, samacam itu tu sumbang namonyo tu. Dah, dah. Aduh. Alah makan ge Uda ko? Eh, siap mandi bana Uda baru. Deh, baa ko lain jawek Uda ko? Eh, baa lai. Itu lah anu nyo. Tu sumbang namonyo Uda, sumbang jawek tu. Eh, tak tahu awak deh. Mangkonyo bisuak kalau urang batanyo tu didanga deh, Da. Nah, jadi. Nah, jadilah, Da. Iyo. Nadin, manga tagak di tapi jalan ko, Nadin? Iyo, kawan. Iyo, ndak buliah tagak di rumah di tapi jalan ko, sumbang tagak namonyo mah. Jadi ndak tahu doh. Lai Nadin surang lo kan, di tapi jalan lah tu. Ni, mintak di rumah kan nunggu mah. Di rumah salah di nunggu. Kenapa? Nadin mah nian nengok-nengok ka balakang. Apo yang Nadin caliak? Iyo, nunggu kawan di, beko tibonyo. Iyo, beko tibonyo tu. Ndak buliah gitu doh. Itu sumbang caliak mah, Nadin. Iyo, maaf yo. Maaf yo. Sudah beko tibonyo tu nyo. Jadi, jadi. Eh, iko manga ko padusi jo laki-laki baduo, ndak muhrim doh. Yo, kami lah biaso jo main baduo nyo. Yo, ndak buliah doh, iko sumbang, sumbang bagaua ko. Yo, kami ndak sengajo doh, maaf yo. Jan ulang jo lai nak, Gina. Yo, Nadin. Eh, Gina. Manga Gina singkek bana ko? Iko lo gayanyo kini. Ndak gaya-gaya doh, Gina. Awak di Minang. Iko ko lah masuak ka sumbang mah, Gina. Gina, sumbang bapakaian mah dek ko. Bisuak ndak usah lah pakai yang iko-iko ko lai. Jadi, sampai lah pulang nah. Eh, iko baa ko babisiak-bisiak mangecek? Baa do. Ndak buliah doh beko taraso di urang kok sia yang lewat beko. Bisuak ko ndak buliah ngecek tu bisiak-bisiak doh. Masuak sumbang kurenah mah deko ko. Ndak ngecek bisiak-bisiak kan buliah doh. Nah, iyolah. Anak urang sabandalek Tuan oi, singgah ka rumah si Sutan.